الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وافتح علينا فتوح العارفين ووفقنا توفيق الصالحين واشرح صدورنا ويسر أمورنا ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين، واجعل ما نقوله حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъеца нилъер гьаб дарс тун букӀаралдасан ккола «Рисалату адаби сулукил мурид» абун нилъер тӀехьалъул дарсаздасан, Ал-ХӀабиб ГӀабдуллагь бин ГӀалави Ал-ХӀаддад Ал-ХӀадрамияс жиб хъвараб, жив кколев къутӀбу дагӀвати вал иршад, тӀарикъаталъул тӀухьдузда жанив къутӀбулъун жив рикӀкӀулев, гьесул тӀехьалъул ахир нилъеца цӀалулаго, кинал адабал, кинал тӀабигӀатал муридасул рукӀине кколел абун. Нилъеца гъоркьараб дарсил ахир тун букӀаралдасан ккола: «ومعاشرته أطيب من ذكره», гьесдехунила жува-хъувай гьаби жиб цӀикӀкӀун лъикӀаб бугеб, ай гьев рехсеялдасаги. Цо-цо чи вукӀула, цинги умумуз абухъе, бихьизе хӀанила хӀанчӀидал ракинабун. Гурищха, вихьизе гьечӀев, гьединанго веццизе гьечӀого, жува-хъуваялъулъ ватарав вукӀи шартӀ бугила. ГӀамал-тӀабигӀат жиндилъ бугев вукӀив, касирул магӀунати, ай жиндир магӀунат, кумек гӀемерав гӀадамазе, хафифул маунати, ай жиндир расходал дагьав, гӀадамазе кумек цӀикӀкӀарав. Ще, дун хӀажалъулев вугунани миллионазде расходазе, дун цоги чиясда квер чӀвазе регӀули? РегӀуларелъидалха, гьелъ мурид абулев чи вукӀине кколила кумек цӀикӀкӀарав, ай жиндир расходал жинца хвезарулев тӀадагьавлъун. БагӀидун гӀанир ругӀуна, жив рикӀкӀадав, цинги напсалъул хӀузузаздасан, напсалъул бутӀабаздасан рикӀкӀадав, напсиял сифатал жиндилъ гьечӀевлъун вукӀине кколев. Аминун, жив вукӀине кколила божилъи бугев. Маъмунун, гьединанго жиндехун гӀадамалги божулев. Аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе, сифат къурайшаз авараглъун вахъизегӀанго амин, божарав абун кьураб бу гьелъ, гъосда аскӀоб цӀунизе лъурал багьа тӀадегӀанаб къайцӀаги букӀана. Жив инчӀо босун гьебги Мадинаялде Маккаялдаса гьижра гьабун, гӀаксалда жинца гьеб нахъбуссизабизе ГӀали асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, рокъов тана. Гьелъ аманат чияс тӀубазе ккола, нилъеца кьураб къотӀи бу Аллагьасе, аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе, ва гьединанго гӀаммал бусурбабазе. ГӀаммал бусурбабазе насихӀат кье, квер чӀвай, лъикӀабщинаб гьаби, гьеце цогидаб. Ла якзибу, жив вукӀине кколила гьев мурид, гьев вугила жинца гьереси бицуларев. Къойил 100 нухалъ гьереси бицулев чи мурид кколарил. Гьелъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абуралдасан ккола: «Саласун ман кунна фигьи фагьува мунафикъун», лъабго жо бугила, гьелъул цуяб гӀаги нужелъ бугунан, гьев чи мунафикъчи вукӀулев. КӀал ккуниги, как баниги, дагӀба баниги, жив бусурбанчи вугин абун. Щиб гьеб? «Иза хӀаддаса каззаба», жинца хабар бицулеб бугони гьереси бици. «Ва иза вагӀада ахлафа», къотӀи кьурама къотӀи хвезаби, жакъа къуялъ гьеб оптом ругел. «Ва иза уътумина хана», аманат гьабун жиндиде цо жо гьабидал, гьелъулъ жинца хияналъи гьабулев. Букьани рагӀи кье, бице гъосда аманаталъул нухалда, букьани къайкье гъосухъе цӀунизе аманаталъул нухалда хиянат гьабуларевги вукӀине ккулила бусурбанчи жив вукӀине букьанани мунафикъчи гьечӀого. ХӀадис Муслимицаги Бухариясги жиб бицулеб бугеб. Ва ла яхуну, жинца хияналъи гьабуларевги вукӀине ккулев, хияналъи гьабуларев. Ва ла бахилан, бахилавги вукӀине бегьуларо, барахщаравги вукӀине бегьуларо, ва ла жаббанан, цӀуявги вукӀине бегьуларо, цӀуяв. Ва гьанив бахилав абун, цинги бахилавги шаргӀалъ какарав, амма сахаватав абун исрафалъул нухалда щван бачулевги шаргӀалъ веццуларо. Гьеб кӀиялдаго гьоркьо золотая середина чиясда цӀунизе лъазе ккола, гьеб Аллагь Суратул Исраалъул 29-абилеб аяталда хъвадулеб: «Ва ла тажгӀал ядака магълулатан ила гӀунукъика», дуца ккун къан, цинги бахиллъунги мун вукӀуге, гьеб ккола гьалъул магӀна. Амма прямой магӀна абуни щиб магӀна бачӀул, гӀадамал релъанхъараб, дуца дур квер гарбуде бухьуге, гурищха? Гьеб магӀна кколеби? Кколаро. Гьаниса мурад ккола, дуцайила цинги къан кквезеги ккугейила. Ва ла табсутӀа куллал бастӀ, кинабниги биччаялъ щванги бачугейила. ФатакъгӀуда малуман махӀсуран, гьединан дуца щван бачанани, мун вукӀине вугила, цинги дуда гьарулев чияс дуда гӀайиб чӀвалевлъун дуца гъосие кьезе кьечӀо, гурищха, рекъезабейила дуца, рекъезабе, махӀсуран, ай магӀибан, гӀайиб чӀвалевлъун вукӀизе вугила. Гьелъ рекъезабизе лъазе ккола чиясда. Ал-икътисаду, экономия, нисфул магӀишат, магӀишаталъул бащалъинаб. Чангияз бамачула, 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 ахиралда цинги щибго гьечӀого ватула, миллиардалги хвезарун. Хвезабулеб бакӀги чиясда лъазе ккола, бусулеб бакӀги чиясда лъазе ккола. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, сахаватав вукӀарав, нилъеца сияралъул дарсида бицана, Гъазватул ХӀунайн лъугӀун хадуб, гъанимат гъубаса щведал, гӀарабаз авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, тӀадеги ракӀарун, цо гӀарабияс гьадинан ккуна гъосул гурде. ГӀемераб цӀакъ гъос гъоб кквеялъ аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, габуралда гӀуж лъезабулеб буго. Хадув аварагасул чухъа, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, гъуба гӀалахалда букӀараб харида нахъаги бан, жив индал гъоз бусула гъоха, гъоз бусула чухъа. Аварагас абула, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «АгӀтӀуни ридаи», нужеца жиндир чухъа жиндихъе нахъе буссун кьейилав. Щиб абулеб? «Фалав кана гӀададу гьази гӀуда», гӀуда абулеб гъветӀха гӀаркьелаби цинги ха тӀиритӀун араб, цинги хъархъида релълъараб, гьаб гӀалахалда ругел гьал гъутӀби рикӀкӀун, нагӀам гӀиялъе жо букӀарани, «лакъасамтугьу байнакум», жинца нужеда гьоркьоб гьеб бикьизе букӀанила. Жиндие щибго течӀого, «сумма латажидуни бахила», нужеда жо бахилавлъунги ватизе вукӀичӀо, «ва ла казубан», гьереси бицулевлъунги, «ва ла жаббанан», цӀуявлъунги ватизе вукӀичӀин абураб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, хӀадис кинабго гӀатӀид абун ал-Имамул Бухарияс жиб бицулеб бугеб. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бахилав вукӀичӀо. Сахаватав вукӀан, гьелъ исламалъул церехъабиги рекъарал рукӀине сахаваталлъун, кьез жечӀони тӀехь кье, дискал кье, кассетаби кье, буклетал кье, букьараб жо кье, цинги эбги гьечӀони дарс кье, эбги гурищха кколеб? «Калиматун тӀайиба садакъа», лъикӀаб рагӀи садакъайин абун буго, гӀалимзабиги рукӀизе ккола кьулеллъун, кидаго бусулеллъун гьечӀого, бусулеллъун, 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 кьулеллъун гьечӀого. Чангиязда ккола цохӀо устарги вахъун, дов устарасгуни бегьуларебин жо кьезейин абун. БатӀалъи гьечӀо, «ГӀуламау варасатул анбия» абула гӀалимзаби аварагасул ирсилал абун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, балагье, кинил ирсилал ругел абун. Гурищха, кинил ирсилал ругев абун. ولا جبانا, мурид цӀуяв вукӀинеги рекъоларил. Гьаниб нилъеда лъазе ккола, цо-цо бакӀ буго чияс цӀудурлъи абизе кколеб, доб цӀулъилъун доб рикӀкӀулар, цӀулъилъун рикӀкӀулар. قدس سره МухӀаммад ГӀариф чӀаго вугеб махалъ, досул дурц вукӀана, Аллагьас жиндир даража тӀадегӀан гьабеги, МухӀаммад ХӀасан абун лъикӀал гӀадамасан чи, цо дагьав цеве жив хварав. Цинги дос нижеего бицараб ккола, шагьаралда минаги букӀун, доб минаялда цевесан улущинав мурид гьадин балагьулев вукӀуна досул доб минаялъухъа. Кин бугониги гьанже устар вихьизавун букӀун батила дозулги доб. Доб коммунистал заманги контролги бугеб заман дос абуланила, единственный куцалъ гьанив цевесан улаго минаялдехун вуссичӀого улев чи адабияб куцалъ Хъараниса Паша вугин абун. Паша абун чи вукӀана устарзаби тӀаде рещтӀулев вукӀарав доб заманалъ. Цинги гьев Паша вугин, цинги цогидал гӀадинан гьадин балагьун жал хӀачӀого улев чи цевесан. Гъоди-гъодинаб ситуациялда цӀуни гьабураб лъикӀаб гъоб цӀулъилъун кколаро, амма бахӀарчилъизе ккараб бакӀалда бахӀарчилъиги рекъараб буго. Гурищха? БахӀарчилъиги рекъараб буго. ГӀабдурахӀман ХӀажи ГӀасави قدس سره хӀежалде улаго, асасда вукӀуна цо мурид. Ай, дов гамида цо гӀурусав лъугьуланила цо наглый жал гьариз, цо хӀали-хӀалихьал жал гьариз. Ав мурид цинги бихьичӀехъе абун кьерун чӀун вукӀун вугав. ГӀабдурахӀман ХӀажи ГӀасавияс абун قدس سره, гӀай аманиха дов Хунзахъа ГӀумар ХӀажи вугоанищин габур ккун гьав гӀурусав гъве гамидас гӀодор ралъдалъе рехизейилан. Ралъдалъе рехизейилан. Гьел цин-цин бихьинчи вукӀизе ккола ккараб бакӀала, бичӀчӀулеб гури, ккараб бакӀалаха. Гьеб махалъ лъала чи ккараб махалъ, досул къвакӀиги жиниб бакӀалда бихьизабураб махалъ лъала, хӀакъикъаталда цӀуявищ дов вуго, бихьинавищ дов вугоин абун. ЗахӀмалъиялда гьоркьор лъала чи. Цинги устарас кьолеб сникерсалги кванан, устарас кьураб цин бежарагьанги кванан, устарас цинги хӀеж-гӀумралде цадахъги вачун чи лъаларо, чи лъала рагъул майданалдеги вахъун цо къоялъ вагъизе ккараб мах. Гурищха? Вагъизе ккараб мах лъала. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Ккараб маха бихьинчи гӀадинги вукӀизе ккола. ЦӀудурлъи гьабизе ккараб бакӀала цӀудурлъиги букӀине ккола. Нилъеда Абу-Бакар асхӀабас бихьизабулев, радияллагьу гӀангьуяс, кинавго къвакӀарав вукӀарав гьижра абулеб къоялъ. Гурищха? Кин жинцан жиндир хъизан-агьлу кинабго мобилизация гьабураб аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе, кумекалъеги гъов цӀуниялъеги. Гьеб нилъее мисал, мисал къварагӀарав чиясех. Амма къварагӀичӀесда гъов цебе цинги хенулев бугониги, гъосда гъов бихьизеги бихьуларо. Гьебги кӀочезе рекъоларо. ولا سبابا, хьами гӀемеравги мурид вукӀизе бегьуларила. Аварагасул хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул: «لا تسبوا أمواتنا», нуж хьам бугейила нилъер хваразда, «فتؤذوا أحياءنا», нужецайила нилъер чӀагоязе зарал гьабизе бугила. Цо чияс цо хварав чи какулев вугони, пуланав, пуланав абун, дов чиясул вас вукӀула, дов чиясул имгӀал вукӀула, досие зарал гьабилари? Абула. Ва гьелъие цоги мисал буго, Абу Жагьл какулев цояв вихьидал аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гьеб бугила хварасдеги щолареб, чӀагоясе заралги гьабулеб. Кин бугониги ГӀикримат, радияллагьу гӀангьу, досул вас вугевлъидал, дов цевеги вачӀун цояс эмен гьаб доб абун какизе, досиеги рекӀее ккан кин бугони кин дов букӀинев. Гуревги, гьадинги исламги босичӀого хварав инсул захӀмалъи рекӀеда гъов чиясда вугеб махалъ тӀаде вахъун цоясги хутӀарабги гъов цин какун бачулеб мах, досиеги доб бигьа букӀуларо, букӀулевила? БукӀуларо. Кинабго проблема ккола нилъеда гӀелму лъангутӀи лъалареб махалъ рекӀеде ккара-ккараб гьабизе лъугьула чи, гьаб жинца гьабулеб жо лъикӀабиланги гъосда ккола. Гьеб буго гьаб халкъалде ккараб унтих, гьел сияр цӀализе ккола гӀемер. СалихӀуназул гӀумруялъул тӀохьдул цӀализе ккола гӀемер. Мадрасалъ цо кӀиго-лъабго брошюркаги цӀалун, ТӀокӀа чӀечӀо, добги жваргъезабун вачӀула цинги халкъалъул бетӀер гӀадал гьабизе. Данде кколевиле? Я, цохӀо гъуба жанив кинабго жо сукӀун бугеб гӀадинан. Цинги кругозор букӀине ккола чиясул, общий понятие букӀине ккола чиясул, гьечӀунани дос байбихьула гьитӀинаб калидоралдасан кӀудияб рехъен кьавун бачизе, доб кӀалалде щвелалде бащда доб рехъен цоцаца мерхьун хуматула. Гурищха? Цоцаца мерхьун хуматула. Къала саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абулеб буго хьамиялъул бакӀала: «Сибабул муслими фусукъун», бусурбанчиясда хьами фискъу бу, «ва къиталу куфрун», ай гьесдехун рагъ гьаби куфру бугила. Рагъ гьаби ккола, ай дов вугеб нух гӀакъида мекъияблъунги гьабун рагъ гьабиха, гуруго бусурбанчи бусурбанчиго вагъун абун куфруялде улин абураб магӀна кьоларо, гьебги бу нилъеда лъазе кколеб жо. Вала лагӀанан, нагӀана кьулевги бусурбанчи вукӀуларо, хӀайваналъегицин нагӀана кьезеги бегьуларо. НагӀана щиб жо кколеб? НагӀана ккола Аллагьасул рахӀматасан дуца гъов чи рикӀкӀадави. РикӀкӀадавих. Гьел аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абун буго: «Ла якунул муъмину лагӀанан», муъминчи нагӀана кьулев вукӀуларила. Гьел жиндехун асхӀабзабаз абидал, доб ТӀаифалъе квешаб дугӀа гьабейин абун, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абуна, жив рахӀматлъун витӀанила, жив витӀичӀила халкъалъе нагӀана кьулевлъун. Гурищха, нилъе буго, гьеб буго нилъееги бугеб мангьаж, нух, нилъеца жиб цӀунизе кколеб. «Ла якунул муъмину лагӀана», муъминчи нагӀана кьулев вукӀуларин абулеб Тирмизияс бицулеб хӀадис кколеб. НагӀана щиб жоха кколеб? НагӀана кколеб буго чи вачахъе, рикӀкӀад гьави Аллагьасул рахӀматаздасан. Гурищха, гьеб бегьулареб жо. Ва гьаниб нагӀана кьеялъул лъабго къагӀида абу, цо буго общий куцалда. Кин гьеб абунани: «Ала лагӀнатуллагьи гӀалал кафирин». НагӀана бугила кафурзабазда тӀад, «вал мубтадигӀин, вал фасакъ» абун общий куцалда. Цоги буго общий куцалда гьечӀого хасаб куцалда. Кин? Ягьудиязе, насраниязе абун нагӀана кьеха, мажусиязе, къадариязе, хаварижазе, ва гьел гуре цоги-цогидазе, зинаби гьарулел чагӀазе, зулму чагӀазе, риба кваналел чагӀазе нагӀанайин абун. Киниги нилъеда лъазе кколеб жолдасан ккола, мубтадигӀасе нагӀана кьеялъул хӀинкъи бугила, щайин абунани, дол бидгӀаби лъай гъамилаб жо бугила, бецӀаб жо бугила, кинасдал дол лъаларила. Лъалареб махалъ гьасдубехун кьуна нагӀана, дос гьанибехун кьуна нагӀана карщ лъугьинчӀо букӀиз. Гури, гьеб рахъалъ цӀуни абун, къиямасеб къоялъ нилъеда цӀехоларелъидал дуца нагӀана кьунищ кьечӀищилан цӀехули? ЦӀехули цониги чиясда нагӀана кьунищилан. Гьелъ хӀакъикъаталда нагӀана кьезе лъугьиго чиясул лишний жо, гъолъул бакӀала зикру бачи лъикӀури, гъолъул бакӀал салат битӀи лъикӀури. Амма чиясул бадиве, дуе нагӀана батагин абун чиясда абизе бегьуларо капурав вугониги. Именно дуе абун, щегурелъидал нилъеда лъаларо дов чи рухӀ бахъулъ кин хвелев абун. Нилъеда гъов лъаларо. Нилъеда гъов лъаларо. Цо-цояз абулеб жо: «Ман кафара муслиман факъад баа бигьи ахӀадугьума», цинги ха, гьезул кӀиялъ цогидав кафурав вугин абун нилъеда лъазе ккола, хӀакъикъаталда хӀадисалъе комментария кьулеб бакӀалда, СахӀихӀул Бухариялъул шархӀ ФатхӀул Бариялда ва гьединго ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяалда хъвалеб букӀин бидуни таъвилги гьечӀого. Таъвилги гьечӀо кин, къаде как бамав чияс гьеб как баралъухъ мун капурав. Гурищха, къатӀияб хӀужа далил бачӀараб жоялъухъ гъосго капурав вугунани, гьеб махалъ рес гьечӀо гьав цоясде куфру буссичӀого. Гьеб махалъги нагӀана кьезе биччаларо, щайин абуна, нилъеда лъаларо гъов чи тавбуги абун вуссизе вугевищ гьечӀевищин абун. НагӀана кьезе биччан тулесан ккола Абу Жагьл, Къуръаналда жаниб цинги Аллагьас рехсарал гӀадамал, аварагас хӀадисазда рехсарал гӀадамал, гьел гӀадамал. Гъозиегицин нагӀана кьун нилъее щиб абизе, гъолъул бакӀалда зикру бачи лъикӀаб гьечӀищ? БичӀчӀулугуйиле? Гъолъул бакӀалда зикру бачи лъикӀаб буго, лишний жоялъ лишний жо гурони абуларо, къиямасеб къоялъ цӀехоларо дуца пуланав чиясе нагӀана кьунищилан. Мисалалъе босани, Язидил масъала. Язидие ал-Имаму Гъазалияс нагӀана кьоларо. Язидие СагӀдуддин Тафтазанияс тӀухьдузда жаниб нагӀана кьола. Гьанже цӀодорав чияс щиб гьабила? ЦӀодорав чияс кьечӀого тела, къиямасеб къо дие цӀехезе бугин, нагӀана кьунищ дуца Язидие, кьечӀищилан. Бугебила цӀехезе? ГьечӀеблъидал. Къиямасеб къо дида цӀехолареб жоялда гьоркьобе гьаб цо къагӀида тӀелъабула, ни суйнус туда не надойилан мух. ЧӀванкъотӀун къосараб жо, гьеб иш батӀаяб буго. ЧӀванкъотӀ Абу Жагьл вукӀа, цогидал рукӀа бокьарал Къуръаналъ рехсарал, гурищха? ШайтӀан букӀа гъо бокьани гури, иблис букӀизе гъо, бокьараб букӀизе гъа, амма гьенибги нилъеда дуца щай нагӀана кьечӀебилан цӀехоларо. Гьеб жакъа къоялъ бугеб проблема буго, нилъедасан тӀалаб гьабулареб жо гьабизе лъугьулел руго нилъ тӀалаб гьабулеб тезеги тун. БичӀчӀулеб бугила? ТӀалаб гьабулеб тезеги тун. Гьеб нилъеда гьанисан лъазе кколеб жо. Мунагь-хатӀа гӀемер кколел чи руго гӀадамал гӀемер. Гъо нагӀана базул бакӀалда астагъфируллагь аби лъикӀ гьечӀищ? Я. ГьечӀебищила? Астагъфируллагь аби лъикӀ гьечӀебищ? Гьеб нилъеда гьанисан лъазе кколеб жо. Гьелъ кӀванагӀан нагӀана базул иш къантаралъияб букӀа. Нилъеца щиб буго, хӀайваналъе кьола нагӀана батадабун. Гьединанго цо хьамизе ккараб маха кӀиго хур сабаблъун вагъулев цояс абула нагӀана батадин абун. Нилъер нагӀана кьезе хутӀараб жо щибго гьечӀо. ولا يشتغل عن ضده. Жив вукӀулила мурид чара гьечӀеб жо гьабун жив чӀулевлъунха, чара гьечӀеб гуреб жоялде инчӀогоха. Гьабги лъикӀаб рагӀи буго. Чара гьечӀеб жоги гьабун, жиндие чара гьечӀеб жоги гьабун, къварагӀел гьечӀеб живго толила. Бахлъугъа СагӀду ХӀажияс МухӀаммадил, цинги тӀехьалда хъвалеб къиса, къуддиса сирругьу, гьесул гьобол вачӀизеги вачӀун, муцӀикӀалда квал-квадил рукӀун пиччил, ахиралда муцӀагилан тӀурччи гӀодоб бачӀинарищха, дос абураб рагӀилан буго, гьабичӀого гӀолебгӀан жо гьабуни, ккечӀого кколебгӀан жо кколин. Гурищха, лишний жо кколин. Лишний жо щиб гьабизе къварагӀун ругел? КъварагӀулила? КъварагӀула ккараб гьабеха, ккараб чан бугеб гьабиз. ГӀалимзабазеги ву ккараб гӀемераб гьабиз, мутагӀилзабазеги ву ккараб гӀемераб гьабиз, бизнесменазеги ву ккараб гӀемераб гьабиз, хӀалтӀухъабазеги ву ккараб гӀемераб гьабиз, ккечӀебщинаб жо гьабиялъул магӀна букӀулевила? Я. Жив-жив чияс жинда-жинда тӀадаб жо гьабун букӀаран, гьаб Дагъистан къасе руйзегӀан тӀегьалароанищ? Камилал гӀадамаз, тӀарикъаталъул устарзабаз нижеда гӀемер абулеб рагӀана, чанго санабаз цебего жиндие вукьулила жив вугеб бакӀалда хӀалтӀи абулев чи. ХӀалтӀулевлъун хӀалев чи гуроха. ХӀалев чи гуроха. Дова хури вукӀун вукӀиго хӀалтӀулев, цояв хурурагӀалда, цояв хур бекьулев, хурурагӀалда вугес доб балида хӀетӀе цунщинахъе агь, агьин абуланил. Гьанже муцӀу ахиралда харж кьеларищха, харж кьураб маха хӀалтӀухъанас кьеларищха? Ав агь-угь бачулес абулев живго гӀахьаллъиз кколин, живго вукӀан хӀалтӀул. ДагӀбайккун къазиясухъиндал къазияс кьен гӀарацилав мухӀалтӀарасда хаган. Доб таргьа кьуму жваргъезавун буго авцуясда цебе, рагӀанищилев рагӀанилев гьаракь дуен гӀарац асин. Гьав заман буго гьаркьал гӀемераб заманха. Гьаркьал гӀемераб заман. Гьаркьал гӀемерал руго базаралда пихъ букӀиз ккеларищ? ГӀадамазе бичун бусе кьер-кьераб, удобрение бачӀеб, натуральный, рак бараб, лъикӀаб, сочный, гемоглобин борхизабулеб, сахлъи щулеб букӀиз ккеларила? Ора пластмассовый гӀечалги лъун, пластмассовый дашалги харбузалги лъун гуроха. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. ولا يشح بما في يده, хъатикь бугеб жоялъулъ барахщизеги барахщуларев вукӀизе кколила, ккараб маха мая босун кьезе бихьинчиги вукӀизе кколил. ТӀайибу тӀавия, жинди жаниса рахъ лъикӀав, бурухь гӀадинасев гурила, хӀасану ният, ният бацӀцӀадав вукӀизе кколила, ради Бога, ради Бога лигамун, гурищха, кьапун бачулеб буго меххвайца. Гьединги данде кколарила ният, гъоб заманабаз бихьула гъоб. Заманабаз бихьула. Цинги ха щиб гъов чиясул мурад бугебха? Дун батӀалъи гьечӀо, цогидав батӀалъи. Дун тӀоцеве Хасавюрталде вачӀараб мехалъ балагьун рукӀинарищ гӀадамал, вагь, щиб диас гьабила гьанже? Хасавюрталде вачӀун хадуб. Гурищха, щиб диас гьабила? Савабалде ричила, тӀухьдулде ричила, дискалде ричила, цинги цоги-цоги хӀежалъе группабиде гӀуцӀила, цинги азарго батӀиял жал гьаризеха, савабалде хъвала, кашфу карамалъ вуголъунде гьавила. ГӀемерал рукӀинарищха? Яги бечедал чагӀиго гьудуллъи гьабун, кӀвараб куца жиндиего цинги базаразда точкабида ралагьила. Яги самостоятельно жиндиего масжидеха гӀуцӀила. Цо шишкарги рекъезавун. Гьадин рукӀинарищ гӀадамал балагьун чӀун дихъги, щиб дагьанчо гӀемер гаргадулев кӀикӀун зес гьабила. Гуриша, щиб диас гьабила? ГӀадамаз гӀемер жоялъул хал гьабула. ГӀадамал гӀантал гьечӀо, уже гӀадамазул сознание, разум уже цебе тӀун бугоха. Бицулеб хабар кинаде асул букӀина, нах бахараде бахичӀебдай, панкъал вукӀул гӀадинан. Гурищ вугеб? РитӀухълъидай цӀунила, лалдай тӀамила. ГӀемерал вопросительный знакал рукӀула гӀадамазулха. Щиб диас гьабила, гурищха? Яги бече-бечедездехун рукьигам рукьу гъазиявде асул лъугьина Имрал Къайс. ГӀемер жо букӀизе рес гьечӀи? Я, бугоха. Цинги, حسن النية صحته من كل شر نقية. Гъосул сахӀат, гъосда сверухълъи букӀине кколила кинабниги квешиялдасан бацӀцӀадалъун. БацӀцӀадаб, ай дун вугеб букӀа бацӀцӀадалъун букӀине кколил. Дов цо дятел абун хӀинчӀ буго. Сайфулла Къадияс мактубатал хъвалеб ккола къуддиса сирругьу. Долда абун тӀанчӀас эбелин абун буго нилъецена букӀа хисун лъикӀинаб. Долъ абун эбелалъ букӀани хисиялъул кӀваречӀинха, захӀмалъи гьечӀин тӀанчӀил абун буго, амма нахъаса рахъа букӀада тезе кколинха. Ще, гьаб чурук гьабура гӀадин, доб цуяб букӀаги чурук гьабиларищха? Гнездоха, чурук гьабиларищ? Чи вукӀиз ккола киве щваниги, халкъ жинда хадув гӀишкъу угьдулитӀухъан вукӀиз ккола. 100 бахисе тегъос. ГӀумар ибн ГӀабдул-ГӀазизица халифалъун ккезан гӀемер бахисараб. Цонигияб хисичӀо тарихалъ гьезеги гьечӀо, жуго ШафигӀияс хисичӀогойищ буго, цогидал хисичӀогойищ буго. Амма кив ане кканиги, щив кканиги, дос халкъ угьдулев тезе ккола хадухъ. Угьдулев тезе ккола хадухъ. Адавли мунал чури ГӀабдулгъафур МухӀаммад хварамахалъ бакълъухъа къватӀибе сагӀат бана, сагӀатги хадуб машинаялъе нух щоларо. Щиб абун? Жиб-жиб бакӀалде арама чияс хӀалтӀи абуна. Гурищха? ИзагӀан захӀматаб заманги букӀана. Ресги букӀичӀо. Халкъалда жани додина лъаг тун бугичӀан халкъалъ дов кӀудо гьавиландай. Кидавцин гьавуларо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Цинги исламияб диналда лагъги тӀамун, диналдасан кӀвараб кепги бусун, цинги, я Аллагь, гьев чи кӀудо гьавуларо, я гьесул цӀар нахъе хутӀуларо, я гӀадамазул рекӀелъе гьев лъугьуларо, тарихалъе букӀараб жо гуро бугеб. Тарихалъ. Ва гьиммату, жиндир гьимматги букӀизе кколила, فيما يقربه من ربه عليا. Аллагьасде жо гӀагар гьавулев жоялъул гьиммат кӀварги тӀадегӀанаб букӀизе кколила гъосулъ. ХӀакъикъаталда мурид абулев чи гьечӀо хапуга абухъеха жакъа къоялъ. Гурищ, яги дармаед жакъа къоялъ абухъе. Гьев чи Аллагьасде кив щулевха? Мурид абулев чи вукӀизе ккола гьиммат бугев чи, кӀвар бугев чиха. КӀвар бугев чи вукӀизе ккола. Гуро, нуца халабе, хӀакъикъаталда цо количество вирдазул бахарамаха, гъол вирдалги тӀуразаризе ккани, цогидал хӀукъукъалги тӀуразаризе ккани, гьев чиясе дагьабгӀаги вичча-вихъан тарав чияс гьеб куцӀали, кидавцин цӀаларо гьесеб, цӀаниги бахъархъун букӀина хадуб. Гьиммат бугев вукӀизе ккола мурид, нуца халабе ал-Имаму Гъазалиясул гьиммат. Нуца халабе цоги-цогидал чӀахӀиял вализаби шайихзабазул гьиммат. Нуца халабе устарзабазул гьиммат. Гурищха, Эвле СагӀид Афанди къуддиса сирругьу гъовщинав муридги къабул гьавулан, 75 санида вахарав чияс цадахъ полный ходом хъвалел тӀухьдулги рукӀулан, устар вугин абун гъов вирдал гъосдаса тӀасаги уларо. Цо-цоязе кколеб батила, устарли цо чиясул кьун гъос вирдал гьаризе кколарилан. Гъосги гьаризе ккола гъал кинаниги муракъаби лъугӀарав чияс гьаризе кколеб вирдал жиб-жиб къуйил. Гьев хъодулев Сайфулла Къадияс тӀухьдуза мактубатазда жаниб, Гьединан гьарунгутӀи чанго чи вугила камалаталде щварав, ахиралда батӀинги ссун кунчӀо вуго хутӀарав абун. Осги гъо гьабизе кколев. Гьанже нуца халабе тӀухьдулги хъвазе кканани, вирдалги гьаризе кканани, тӀаде вачӀарав чиясулгун, цинги гъосулгун кӀалъайги гьабизе ккани, давгӀаги гьиммат гьечӀев чияс гьеб гьуккун цӀалиби? Кидавцин цӀаларо гьесебха, кидавцин цӀаларо. Нахъеги абулев, хапугаби дармаядал Аллагьасде щолар. Кидавцин щолар. Гьиммат бугев чи вукӀизе ккола. Радакье рахъунги гьаричӀони чӀумал, цогидаб махаги батичӀони заман, чиясухъа жо лъугьине рес бугеви? Кидавцин лъугьулар. ونفسه على الدنيا آبية, напсги гъосул букӀине ккола дуниялал нахъ чӀвалевлъун. Дуниялалда хадуб бекерулелъун гуроха, цинги дуниялалда хадуб бекеруларелъун букӀизе ккола гъосул напс. Дуниялалда хадуб бекеруларелъ. Дуниял цо хӀажат бихьун, гьединанго даруялъул мисалалда. Амма гьаб куцалъ дуниялги ххалеб букӀадго, дов Аллагьасе дов щоларо, кидавцин щолар, кидавцин щолар. Цинги долъ рекӀелъ бакӀ гьабичӀоги толаро, рекӀелъ бакӀ гьабичӀоги толаро. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб. Нуца халабе, ИхӀялда ал-Имаму Гъазалияс хъвадулев вуго АвзагӀияс, цинги абунила жодохъе ГӀумар бун ГӀабдул-ГӀазизица хъванин кагъатха, амма багӀд хадуб абунани, فإن من أكثر ذكر الموت, хвел рехси гӀемер гьабурав чи щив чи вугониги, رضي من الدنيا باليسير, дуниялалдасан далда гӀунчӀулилев. ومن عد كلامه من عمله, жинца жиндир калам рикӀкӀарав чи гӀамалалдасан, قل كلامه, гьесул калам дагьаб букӀунила, إلا فيما لا يعنيه, кӀвар бугеб жоялъулъ хутӀизегӀан, хутӀанщиналъулъ гъосул калам букӀунила кинаб дагьаб. Гьединго цоги ал-Имам Гъазалияс ИхӀялда хъвадулев, ХӀасану Басарияс абуланила, من كثر كلامه, калам гӀемерав чи щив вугониги, чӀанда гӀемерав чи, كثر كذبه, гьереси гӀемераб букӀунила гъосул. ومن كثر ماله, буцӀцӀи гӀемерав чиясулги хасго жакъа заманиялъ, كثر ذنوبه, мунагьалги гӀемерал рукӀул. Цо закагӀат бахъичӀого, цо гӀужбу гьабун, цо рияъ гьабун, цо бусулеб бакӀалдасан шубагь-хӀарамлъи батӀалъи гьечӀого хахун бачун, цо кьулеб бакӀалда исрафалъул нухалда цӀаруе хвезабун, гӀемераб букӀула гурищха? ومن ساء خلقه, щив чи вугониги тӀабигӀат квешлъун, عذب نفسه, жинца жиндирго напсалъе гӀакъуба-гӀазаб гьабуйл. ГӀакъуба-гӀазаб. Щай гурелъидал, ккула туснахъалъуве жанив вахъула эбел-инсуца, нахъе ккула туснахъалъ жанив вахъула тухумалъ, нахъе ккула туснахъалъ жанив, нахъе гьавула, жиндиевги гӀакъуба букӀула, сверухъуги тухум-кьибилалъеги гӀакъуба букӀула. БукӀуларебиле? ГӀемерал руго гьединалха. Хадубги хъвадулеб ккола. Цинги, ولا يصر على الهفوة. Мурид абулев чи вугила жив мунагьазда жив даимлъуларев чи, мунагь ккарабго, астагъфируллагь, астагъфируллагь абулев. ولا يقدم ولا يحجم بمقتضى الشهوة. Шагьваталъ тӀалаб гьабулеб жоялдалъун я жив цеве уларев, я жив нахъе цӀаларев. Ай, тормоз дашалха скоростал, передний, задний амукӀларищ машинаялъул? Переднийги, заднийги кинабго шагьваталда нахъбилълъун букӀуларила гъосул, гъосул букӀуйла Аллагьасукьа хӀинкъиялда нахъвилълъун. Гьединав чи ккулила мурид. Къаринул вафа жив вукӀулила жинца къутӀи тӀубазабиялъул гьалмагълъун. Вал футувва, гьединанго хӀамият, цӀуни бугев, гъират бугев вукӀулила, хӀамият бугев. ХӀамият ккула цебе гӀарабазул букӀараб жо къабила цӀуни, тухум цӀуни гьеб куцалъ. Жакъа цо диналъул вацас бицунев вуго Алмахъалдаса элдари наслуялъул чи кколадав, живила магӀарухъа гьанив вачӀулев махалъил ГӀали ХӀажавил амуна дос, дов махалъ автобусалда гӀемер чи рукӀуланил гьадинан чӀужуялда сорухъ чӀеяс жив рукъуве щуланила татухун свакан чияр бихьинчи хъатӀизе теларин чӀужуялдайиламха. Гьединав вукӀизе ккола гъират гуревила. Я, гьелъ футуват, хӀамият, къаринул вафа, къутӀи тӀубазаби. Гьелъ Аллагьас Бану Исраилаздехун гьабулеб хитӀабу Суратул Бакъараялъул 40-абилеб аяталда: «Я бани Исраила, я Якъубил лъималила, узкуру нигӀмати аллати анъамту гӀалайкум, жинца нужее кьураб нигӀмат нужеца рехсейила, ай нужер умумузе, ФиргӀавнидасан гьел хвасар гьариги, ралъад хъвалхьиги, веб гури цуги-цугидабги кьураб, ва авфу бигӀагьди, нужеца тӀубазабе, гурищ бугеб, жинца нужее гьабураб къутӀила, МухӀаммадиде саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде иманлъиялдалъун, уфи бигӀагьдикум, жинца нужее кьураб къутӀиги тӀубазабилила нуж алжаналде лъугьиналдалъун, ва ияя фаргьабун, нуж жиндаса хӀинкъайила гьеб къутӀи нуца теялдасанинав. Я къутӀи тӀубазабизе ккол. ХӀалифул хӀая, мурид абулев чи ккулила нич цадахъ бугев чи. Вал мурувва, муруват къартӀги, юнсифу кулла ахӀади мин нафсигьи, жинца кинавниги чиясе жиндир напсалдаса ракӀбацӀцӀалъи абулев. Гьелъ абула честностила. Гурищха, честность, ракӀбацӀцӀалъи, гьеб ккола бищун кӀудияб бергьенлъи чиясех, бищун кӀудияб бергьенлъи, ракӀбацӀцӀалъиги ритӀухълъиги, хияналъиги абун, хӀалихьалъиги абун, махӀцараб политикаги хӀан, цониги чи рагӀалиги щоларо, цониги чиясе бергьенлъиги щоларо, цо къоялъ хӀарччулъ къан ватулаго гӀемер гьединан къарал. Ва ла янтасифу лагьа, жиндир напсалъе бергьенлъиги тӀалаб гьабиларо мин ахӀадин, цонигиясдасан. Ин угӀтӀия шакара, жиндие кьунани шукру гьабила, алхӀамдулиллагь, хӀамдан юафи нигӀамагьу ва юкафиу мазида абун. Раббана лакал хӀамд. Гъодин Аллагьасе рецц гьабилила. Цинги кьунани, ще Аллагьас асбабал рекъезарун, Аллагьас гъов чи кӀудо гьавулев гъосие жиндир рахъалдасан нигӀмат щвезабун. Ва ин мунигӀа, нахъ чӀванани сабара, сабру гьабила. Фасабрун жамил абухъе. Ва ин залама таба, нагалъун жиндихъа зулму кканани таба, тавба абун усила, астагъфируллагь, астагъфируллагь, астагъфируллагь абун. Вастагъфара, мунагь чуриги тӀалаб гьабила. Ва ин зулима, жинда зулму гьабунани гӀафа ва гъафара, жив тӀаса лъугьила жинца, цинги ха мунагь чури тӀалаб гьабун гъов чиясе, цинги ха тӀаса лъугьун тела. Нуца халабе аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда гьабунщинаб зулму, асхӀабзабазда гьабунщинаб зулму, Макка бусизе улев къуялъ. Цо сахӀабияс абидал ансарас: «Ал-явма явмул малхӀама», жакъа бугила гьанкъутӀулев къуйин абун, аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «Ал-явма явмул мархӀама», жакъа бугила гурхӀалил къу. Цере чӀарал Маккаялъул агьлуялдаги абуна, жинца нужее щиб гьабилеб лъалищин нужедайин абидал, гъоз абула: «Ахун карим ва бну ахин карим». Мун вугила хирияв вац, хирияв вацасул васги. Аварагас абула, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «Изгьабу антуму тӀулакъа». Нуж айла, нуж тӀаса лъун тарал вугин абун. Гурищха бугел? Нуж тӀаса лъун тарал вугин абун. Гьелъ зулмуги чияс гьабизе рекъон букӀуларо. Щайин абунани, букьараб къуялъ гъов зулмучиясул дугӀа Аллагьас къабул гьабиз бегьула, букьараб лахӀзаталъ нилъеда данде гъоб пири гӀадинан бачӀизеги рес бегьула. ЮхӀиббул хумула, мурид вукӀизе кколила жиндие вахчи букьулелъун, вал иститар, вахчи, халкъалда рагӀунгутӀи. Жакъа хӀакъикъаталда интернетин гьадин-дадин гьал жал раккун гурев анани, чиясе жиндир гьабулеб хӀалтӀиги гьабун, адабалда, хӀузуралда вукӀиялдаса лъикӀаб жо щиб букӀинан? Гьелдаса лъикӀаб чиясе щибго букӀ. Дамаскалда вукӀарав цо гӀалимчи жо муфтилъун тулаго, дов чӀун гьечӀо щибилан абун, дос абун буго: «Аз-зугьур, загьирлъиялъ, юксиру зугьур, мугъ беккулин», – абун. Жакъа гьаб заманиялъ халкъалда гьоркьоб машгьурлъи бигьаяб жо гуро бугеб. ХӀасадги, берккеги, жахӀдаги, гьеце цогидабги кинабго оптом лъидал букӀулеб дов чиясда речӀчӀулеб. Цинги доб кинабго гьадаб удар къуваталда цеве чӀезе кканани, Аллагьасул динги цӀунун, гьеб бигьаяб жо чиясе букӀулар. Бигьаяб жо чиясе букӀулар. ويكره الظهور والاشتهار, жив вукӀине ккола жинда рихулевлъунха загьирлъиги ва гьединанго والاشتهار машгьурлъиги. كن كنزا مستورا ولا تكن سيفا مشهورا. Мун вукӀайила бахчараб хазиналъун, ولا تكن سيفا مشهورا, мун бахъараб хвалченлъун вукӀугейилан. Нижеда кисайилан лъаларо, амма нижедаго бицулев рагӀараб ккола ГӀали асхӀаб радияллагьу гӀангьу улаго, цинги досда нухда лъабго жо бихьун бугила, цо досда бихьун бугила гъадал баркан кванан гъутӀудаде рахун Аллагь рехсон. Баркан кванан гъутӀудаде рахун Аллагь рехсон. КӀиялиги досда бихьун бугила гьваби хӀаптезегӀан, гважи хӀаптезегӀан, долъул угьри ругел тӀанчӀи хӀаптулел рукӀанила, лъабабилеб меседил тӀас кагӀан бахчаниги къватӀибе рехуланила ракьалъ. КагӀан бахчаниги къватӀибе рехуланила ракьалъ. Хадув гъосда цӀехедалалъул хӀикмат щибинаб гъос абунила, ахир заманиялъ гӀадамал рукӀинин хӀарамаб кванан Аллагь рехсон, хӀарамаб кванан Аллагь рехсон гьеб куцалъ. КӀиабилебги абунила, ахир заманиялъ эбел-эмен кӀалъазегӀан лъимал кӀалъалин, лъималазе букӀине рагӀи, эбел-инсуе рагӀи букӀинарин жакъа заман хебги. Лъабабилеги лъикӀав чи кагӀан вахчанагӀан Аллагьас дов къватӀив загьиравизе вуго. Ал-Имаму ШафигӀи вахчичӀогойищ вуго, Абу ХӀанифа имам вахчичӀогойищ вуго, вахчун вукӀичӀан дов къазилъун чӀечӀо, туснахъалъув холароан Абу ХӀанифа имам. Гуриша? Амма Аллагьас рес гьечӀо жиндие вукьулев лагъ, Аллагьас дов тарихалъ нахъе цӀуничӀого. لسانه عن كل ما لا يعنيه مخزون, жиндир мацӀ букӀи бугила кидабниги къваралечӀебщинаб жолдасан цӀунаралъун. وقلبه على تقصيره في طاعة ربه محزون, гьединанго ракӀ букӀиги бугила жиндир такъсиралда, Аллагьасе абулеб тӀагӀаталъул жиндихъа ккараб мукъсанлъиялда пашманаблъун гӀудила ракӀ букӀиги бугила. لا يداهن في الدين, диналъулъ жинца подхалимство гьабуларев вукӀиги вугила, хӀел-хӀелчилъи. ولا يرضي المخلوقين, гӀадамал рази гьаруларевлъунги вукӀи вуго, بسخط رب العالمين, Аллагьасул ццин бахъиги жинца гьабиялдалъун. Нуца халабе, ХӀамзат имамас абун буго, рузманалде анани гӀадамаз чӀвалев вугин, инчӀунани Аллагь чӀвалев вугин, жинца гӀадамаз чӀвайго тӀаса бищилан. Гури вугеб, мисалха. Щиб жо кколеб мудагьана, щиб жо кколеб мудара, уважение щиб жо, подхалимство щиб жо. Жакъа къуялъ гӀемерисеб подхалимство буго, гурищха, уважениялъул зонтикалда гъуркьха, цӀар уважение абун, амма гьабулеб жо подхалимство. ТӀухьдузда хъвалеб ккола ФатхӀул Бариялда: المداراة المحمودة, мудара хӀале-къезаби беццарабу, والمداهنة, хӀел-хӀелчилъи, المذمومة, какарабу. وضابط المداراة, гьанже гъоб хӀале-къезабиялъул дабтӀ, гӀурхъи, ФатхӀул Бариялда Ибну ХӀажарица рехсулеб жаваб: أن لا يكون فيها قدح في الدين, диналъулъ гьелъулъ ругъун букӀунгутӀи бу, ай динги хвезабун гьабулевлъун букӀунгутӀи бугил. Улев цуяв хӀале-къезабун мударайилеги абун, гьав цо фуланасул вас чурулеб бакӀале. Дова цинги буго лъикӀа-лъикӀал коньякалъул шушбиги рудура цинги, батӀа-батӀиял дуранзачӀо колбасабиги ругъура цинги, кьер-кьераб закускаги бугъуба ци, асда абулев цо тост абейинаб. Ас абулев цинги лъикӀаб тостха, ради Аллаха ила, гурищха, пусть твой сын будет илегамун цо жодорго къайтӀаялъ кӀудияб жуха. Цинги лъели стаканги хъатине ккунан гӀаракъиялъул абун кквезеги рекъечӀого букӀинин абун байбихьана жал хӀазе. Гъов щиб жо кколе, диналъул мукъсанлъи кколеби? Я. Ккеларищха гъовха? Букьарама гъоб бакӀалде аде Аллагьас балагь рещтӀун бачӀани, гъов гӀахьаллъизе вуго балагьалъулъ, яги Аллагьас батӀа гьавизищ вуго, лъикӀаб тост абуралъа хугивила? ГьечӀеблъидал, гьелъ диналъулъ къадхӀ, ругъунлъулеб жуги гьабун, мудара хӀалекъизе букӀуларо. Цин тӀуцевесев иргал чияс дин цӀунизе ккула, дин цӀунизе ккула. Дин цӀунизе ккула. والمداهنة المذمومة, какара дов хӀелхӀелчилъи щкул мудагьана ккула, дугьна, нах бахъи. Гурищха, жакъа руго падлизабиги, мазат гьабулев чигиха, мазат гьаби лъалеб жо. أن يكون فيها تزيين القبيح, къабихӀаб жо берцинаби, وتصويب الباطل, батӀулаб жо ритӀухъаблъунаби, ونحو ذلك, гьелда релълъараб. Гьанже цойтӀан цӀакъ къвакӀ бугеб цо-цо биччан техале 100 грамм, цо гӀемер аскӀе къулеб гьечӀин. Я, гури вугевха. Цинги цогидал гӀемералха, гӀеме-гӀемерал жалха. Гьеб жо ккула мудагьана. Балайзе ккула чи диналъе мукъсанлъиги гьабун, мудара хӀалекъезе букӀуларо. Диналъе мукъсанлъи гьаби ккула Аллагьасул амруялде мун данде вахъи. Аллагьасда дандеги вахъун, Аллагьасе гӀасилъизеги гӀасилъун махлукъаталъе мутӀигӀлъиялъул жо букӀулеби? لا طاعة цинги لمخلوق مع معصية الخالق. Хъванги букӀун бугеб хӀалат угтузда жан. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо. Мисал бачулеб бу тӀухьдузда жани, мудараялъеги мудагьанаялъеги, уважениялъеги падхалистоялъеги. Уважение ккулил гьав чиясул хӀатӀида ругъун бугунани, дуца даругилъун рецӀцӀги къватӀи бачӀизабун гъов сагъаби. Гурищха? Мудара, беццинаб куцалъ, гурхӀалил куцалъ тухтерас гӀадинан. Мудагьана щив вугеб? Мудагьана бу дуца берцин вихьизавизе тӀад цо жуги чӀван сугъаб туриз те жанивха, веца къецун. Дурабха бугеб цинги, машаллагь, доб ритӀучӀил мискалъ бахъул гӀадин ритӀучӀалз миск будур айнса бачӀу, мехман сунтӀин сун, дуа махӀ чӀвадуличӀ валъулин габил гъуста, тӀачӀванта ахирал цин гангренги ккун факъирасул хӀетӀе къутӀиз ккана ав гӀабдал сабаблъу. Гурищха? Воси гьечӀи сипаталги гьарун гъо туснахъалъув ваккиялъе савалъун ккарав, хоялъе савалъун ккарав. Ав гӀабдал савалъун падхалисто жинца уважение легамун хӀалтӀизабурав. Жакъа къуялъ гӀемерал руго гьединалха. ГӀемерал руго гьединал. Хасго хъулухъалда аскӀо, гӀарац бугеб бакӀалда аскӀо, катал гӀемерал заман буго ав. Катал гӀемерал заман. Аллагь цӀунеги. يأنس بالوحدة والانفراد. Жив вукӀине жинца, живго жиндаго вукӀиналдалъун ракӀ гъулевлъун. والانفراد, батӀаяхъе чӀеялдалъунгиха. Ще, Аллагь рехсулев чи батӀаяхъа вукӀуларо. ЛъикӀал чагӀай хиялалъулъ вуго чи батӀаяхъа вукӀуларо. ويستوحش من مخالطة العباد. ГӀадамалгун жура хъуялдаса ракӀ нахъе цӀалевлъун вукӀизе ккола гъов. Ще, живго жиндав чӀезе букӀулевлъун. Гурищха? ХӀужраялъул, Аллагьас гӀибадаталъул, салат битӀиялъул, амма гудекӀаби хирияб гъосе, цуги-цуги бакӀал хирияб гъосе, чӀанда хирияб гъосе, хӀужраялъ вугониги ватсапал жанив бетӀери къазам гъо жанивго жанивго чӀун вуго гъо. Гьанже масжид букӀана игӀтикафала чӀулиба дагӀаги ха, какда церена хъанжи гъовги ватсапали улиба ккана гъовги. Сунатал церачӀ вучанги ватсапа жанив кӀулалухъаби гури. Я. ولا تلقاه إلا على خير يعمله. Дуца гьевгун данчӀвай гьабуларев, إلا على خير يعمله, жинца гьабулеб лъикӀлъиялда гурун. Кида мугъогун данчӀваниги дудал лъикӀлъиялда гурун ватулечӀ. أو علم يعلمه, кида щваниги гӀелму малъулев ватулев, кида щваниги лъикӀаб гӀамал гьабулев ватулев, يرجى خيره, жиндир лъикӀлъиялде хьул бугев, ويخشى شره, жиндир квешлъиялдаса хӀинкъиги бугев. ولا يؤذي من آذاه, жинца заралги гьабуларев зарал гьабурав чияс. ولا يجفو من جفاه, жиндие хъачлъи гьабурасе хъачлъиги гьабуларев. كالنخلة ترمى بالحجر, гьев вугила чамасакӀил гъватӀалда релълъун гамачӀ речӀчӀулев гъолда, فترمي بالرطب, Гъолъ гъосие пихъ кьулеб чамасдак. وكالأرض, ракьалда релълъунги, يطرح عليها كل قبيح, кинани къабихӀабщинаб жо балеб ракьулъе, ولا يخرج منها إلا كل مليح, кинабниги берцинабщинаб жо гурунани жиндасаги бахъулар. تلوح أنوار صدقه على الظاهر, жиндир сидкъиялъул нурал, ритӀухълъиялъул нурал жиндир загьиралда загьирлъулев вукӀиз ккулилев. Загьирлъулев. ويكاد يفصح ما يرى على وجهه عما يضمر في السرائر. ГӀагарлъунги ккулеб, цинги жиндир гьурмадулъха загьирлъи жинца жаниб ккулеб жо батӀиналъулъ. Гъоб жаниб ккулеб жо гьурмада загьирлъулев вукӀизе ккулила. Цинги жаниб макру-хӀилай ккун загьиралда гьи-гьилан гуроха, жакъа гӀемерисез вукӀулеб жо вукӀулаго. Чанги борохь бачӀула, гьимизеги гьимун кӀалбазе гури. Цинги жанибги къватӀибги цо куцалъ вукӀизе кколила. سعيه وهمته في رضا مولاه. Гьиммат, кӀварги хьвадиги жиндир кинабго Аллагь разилъиялъулъ бугеб. Аллагь разилъиялъулъ бугеб. وحرصه ونهمته, нилъеца бакӀал телаб, иншаллагь, тӀасияб дарсида общий лъугӀизабизе вукӀизе. والحمد لله رب العالمين.